Di fare quella minchiata là E bravo Daniele Anche secondo me dovevo pusharlo subito E probabilmente Avrei avuto molte più possibilità E' vero No vabbè Mica posso sempre vincere tutte le partite Neanche Neanche Va bene Va bene E' stata una bella roba No Pasquale level up Ho terminato la collaborazione Se ti interessa un prodotto migliore Di quello di level up Ci sono gli secret di Alex Theory Che a livello di vitamine Eccetera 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 Sono molto più potenti di level up Ragazzi sapete che questo land E' tragicomico Io Io ve lo voglio dire Questo land è tragicomico Tragicomico Perché Si muore molto Semplicemente Cosa brova C'è qualcuno qua Eh Non veni Non veni Ma Non era quello Non era quello Ma prima non aveva una skin rossa Scusatemi Oh raga ma non aveva una skin rossa Eh raga Come ho fatto a cambia skin Che cazzo Io ho sempre detto Che fortanetta non sta bene E cambia i skin da solo Io l'ho sempre detta Sta roba L'ho sempre Sempre detta Va bene Ma no ma sarà stato qualcun altro Dai Ma che cazzo Me ne devo assolutamente Andar via da qua Raga Sì sì Penso pure io Che era un altro Allora La partita non è ovviamente Semplice Ma da qua la gente Che c'è crepata Dobbiamo vedere un attimo Lo sapete che se non parlo È perché mi concentro Raga Questa è forte La pizza è troppo forte Raga La devo prendere per forza Sta sotto Sì raga Sì sta sotto Sta sotto Sta sotto Che dite Ci provo Mamma mia Raga L'ho rotto proprio Ma che mira è Ma che mira Dove Quando Madonna Stia In bot Raga Porco mondo Mamma mia Che storia Che storia Bene Allora Siamo usciti da qua E siamo Usciti i leoni Ok C'è uno qua sotto Ha senso Busciarlo? Bella domanda Lui mi ha visto Dai raga Ma vaffanculo Tutti Ma che cazzo Ce ne frega A noi Ok ho rischiato Guarda bro Grazie Era proprio quello Che desideravo C'è tua Questo mi poteva Spaccare Ragazzi Non sto scherzando Mi dove Mi doveva rompere Mi doveva Veramente Disintegrare Bro Mamma mia Bello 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 Ci sta Facciamo questo Che non è un perk Totalmente Totalmente Sbagliato Quante volte Devo caricare Quest'arma Ok Buonasera Buonasera a tutti Come va? Mi fa piacere Che state qua Vi ricordo Che sono In live Se non sto male Praticamente Tutte le sere Tra ne qualche giorno Dipende Poi ve lo dico Su Instagram Insomma Quindi seguitemi Su Instagram Se vi va So che c'è gente qua Da ste parti Potrei utilizzare Anche questo E lo farò Però bro Ti devi Ti devi Allora Sì Ok Sì Gli ho fatto male Ma Neanche così tanto Occhio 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 C'è uno C'è uno C'è uno Non morire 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 C'è la banana lì Che bella Che bella mira di merda Bravo Mir che Vabbè Che bella Ok Quindi Quindi in realtà Abbiamo in mano Un meta Abbiamo in mano Un meta armi Veramente grandioso No il succo No ragazzi Per me è molto più forte La pizza E raga Io Gioco Bello Io volevo andare Da un'altra parte E mi ha portato qua Ma sai che c'è Mazzate Che volo ho fatto Mazzate Sì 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 Lo so Lo so Lo so Lo so Non mi farei Troppi Problemi Ecco Uh è vero Questo qua È Ho visto Che lo faceva Ok Che abbiamo Di buon guazzo Bene Eeeh Volevo ballare Con lui Invece sto Piazzando Passiando Con te Bene Baby Bello Bello Ste moto Funzionano Col chiazzo No te prego Non mi manda giù Nooo Bro anche di meno Cioè secondo me Anche di meno Bro Anche di meno Bro Anche di meno Bello Bello rega Quando ti attaccano Devo prendere Bello rega Che bello rega Che bello rega È troppo bello Fortnite Capito questo Si senteva matto Che fai Ma c'è il king dei paguri Contro Che minchia fai Non prendo il deltaplano Ma prendo questo qua Bello Così Lì Ci pago Lì È troppo bello Troppo bello Troppo bello Ok Che c'è qua Perché questa cassa È così Una cassa special No Volevo pazziare No come Volevo ballare Con lui Invece sto passiando Con te Vabbè Scusa Non volevo Vabbè Però bisogna vedere Se lui Vole ballare con te In certi video TikTok Vorrei che Ma gente mi disterebbe Da qua Fino a dopo domani Rega È meglio Che mi sto Zitto Meglio Che mi sto Zitto Sei così Bello Anzi Bellissimissimissimissimo Con il tuo culo Sodissimo No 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 Sei così Bella Quasi quasi La mastaca Ma la faccio Gialla e bianca Rega Così 5.000 euro Sì Sì È così Bella Anzi Bellissimissimissima Sì Siamo tantissimi Stasera Rega Grazie mille Voglio un sacco De bene Ricordatevi Il codice Creatore Ciccio Che è un 89 Se no Non vincite Una partita Meno male Che c'ho Luck Meno male Che c'ho Luck Meno male Meno male Oh Guardaci Tu No Chi ta se in c***a Mamma da tua Chi ta se in c***a Mamma da tua Via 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 Fui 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 Guardaci Tu Mi ha rotto il c***o Mi ha rotto il c***o Raga Ma Mi ha disintegrato Per me questa è da canale E vi dico anche che l'abbiamo vinta Per chi è morto Penso il più forte della lobby Ah bro te rompo il culo se scenni Hai capito? Scemo Ho detto c'era niente Però come capite non lo posso attaccare quello Ma farti scherzi Quello sta in culo ai monti ma come faccio? Ma va bene tutto Volevo ballare con lui Invece sto ballando con te Bene Bebe No Non è buono per me Oh è molto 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 per me Quello pure è un altro bravino raga eh Quello pure sarà With a problem With a problem Let it go Let it go Non ho capito Non ho capito Ma che schifo Qui Non è una cosa che mi interessa Tanto le pizze non me le dà Quindi Beh ti devo dire che quella piattaforma Tanto male Dico se è meglio farli fuori subito raga Perché tanto Dunque ripeto C'è uno Che ne sa Paura Paura là sopra Ah Top tenne Questo me lo prendo io Top tenne Top tenne Abbiamo dieci kill? No nove Allora ragazzi Mi fa piacere che state bene No no ma tranquillo Sì No no ma Guarda va bene Che devo dire Eccola guarda Sta davanti Il tipo sta là sopra Che tra iarda E il tipo sta là sopra Che tra iarda Guarda come spara E guarda come spara Momero del culo E gli tiro un HS Oh senti Hai rotto il cazzo Tiana Eh Basta Sto balla Il cazzo Noglielotti HS Sì è probabile Ragazzi Però Sto nel mio momento Un po' trolle Aaaaaaah Quanti lanciarà zio? A modo A modo Mio A modo A modo Io sono qui Io sono qui Accanto a te Mamma da quanto lontana Sta safe Nananananana Ragazzi I nostri Mi conviene Andarla dentro E volare Secondo me No Ecco fatto Sono andato nell'universo Regà Ma come cazzo Cioco Cosa non si fa per content Ovviamente ragazzi Per chi non l'ha capito è stato puro content È stata una cosa divertente Per farvi fare due risate Non che io abbia davvero sbagliato È una cosa divertente Se voi queste dinamiche non le capite Perché siete ignoranti Non ci posso fare mica niente io Io sono qui Accanto a te Io ti puttana con la scopa Vai via a destra che ti rompo il culo Sali qua su a zipline Se sei divertito a spararmi prima È il momento di morire Di morire male male Di morire male Così ti impari infame S knife Scusatemi Avrei intenzione di volare A fanculo è possibile Sì signor capitano L'ho capito bene Ma come cazzo volo Io proprio qui volevo andare Ed eccomi qua Dove ho sempre desiderato stare Mi sparano mi sparano mi sparano Mi sparano c'è anche uno dietro Ahia Allora senti Ah coglione Coglione adesso scendi e devi schiattare Ho capito? Facci minchia Carini Sono queste michette che stanno lì A farsi uccidere Perché sono troppo forte Allora Adesso mi metto qui Lerigo Per cazzo rega Ma io poi sembra che lo faccio a porta Sì vola piccolo ombro manto Vai che rimani vivo Sììììì Ma dove cazzo è Il mio Larry Go Vabbè Dov'è Dove cazzo l'ho messo Oh bro Vai in botte funziona Avete visto Hai visto che funziona linebot È impanicato Il bro Vabbè alt F2 F3 F4 Ho attivato linebot Io ve l'avevo detto Let it go Let it go Chissà se questa La vincerò Let it go Let it go Chissà se la vincerò Forse no Non la vincerò Perché sono pazzo Sì Mi piace la patacca Eppure tanto Na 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 La pizza Mi prendo la pizza Lancio la pizza Prendo la pizza Mi prendo la pizza Pezza Pezza Quando è buona la pizza Una la mangio Mostra ancestrale Del culo che ti sale Badabim Badabum Me ne vado laggiù E poi E poi Let it go Let it go Questo coso io Piazzerò Let it go Let it go No la spada no Porco mondo Devi morire Devi morire Devi morire 32 32 32 In culo a mamma Da tua 2 4 6 In culo a kit 6 Morice Figlio di puttano 2 3 6 6 6 6 9 10 10 10 10 11 11 11 12 12 13 12 13 13 14 14 14 15 15 15 15 15 16 19 18 20 20 20